Acá está. Grabado recién, está rompiendo la lavarropa. Voy a hacer la denuncia. Viene la policía y le muestro esta prueba de que ella es violenta y este se va a ir justamente para su mamá como denuncia. Que rompa todo lo que encuentra. La legalmente ko péicha oñekomporta hína la cuatro paredes. Eh, cuatro paredes ko la legal de la ñane añoháma ko péicha oñekomporta hína. La itóxica hína ojokapa tele ha upe la eja oikóta hikuái ha tu kakuaréicha ne karãita. Upéva tu ha'éma nde ni nandekúrai ni cangrejo ni oñakãmá ni encendedor omoĩ ndopoimo'ãi ndehegui. Pero ñande paraguayito, ñande paraguayito ñamokirirĩnte. Po aníkena la ñande mba'e ajapóti. Ejaramína ejokamíta jarra mba'e oikóta. No, violencia no, moite takumbyetépema no, porque aipoemondypa mba'e voi añaipámbo oĩmba ko'ág̃a. Ofalta ñanohẽma chupe peteĩ léi hína péicha ko'ág̃a jagrava'i chupe ha tohóma que la violencia hegua, ñane ñanemondypa hague violencia doméstica nunga ndaikuaái che mba'éicha la héra hína. Ofalta ñanohẽma chupe peteĩ léi hína porque ñande ndaikatúi mba'e ojapo ha hikuái ojapose ojapo emañami, mba'éicha ipohýi hína. Ág̃a hígado caldo vorí che ahenói ãve, pohýi che. Ofalta ñande jarekóma la derecho, o sea, la ñande Arriola péicha porque mboýiko oĩ la hóga oipo'óva, o sea, che aikuaa porã upéva, mbovy oĩ la oipo'óva la hóga, o sea, alguno, o sea, pasión Cristo pegua che oipo'o todo el día otĩvy, etĩta oĩ, legamos etĩta la hóga ejapo la denuncia ñande paraguayo jareko ni carácter mba'éicha ndañanemujeresẽi gua'u, pero mboýiko oĩ la oipo'óva ñande jaikuaa porã, ofalta oñeme'ẽ ñande peteĩ py'aguasu oĩ oho ojapo la denuncia ko. Ha mbovy la ohóta, ofalta ñañemoĩmba japo ni huelga poguasu hína ha ani, porque peichaite oñekomporta hikuái la ñemiháme. Pero nde ke ani, animo'ãke ni jarra ni bombilla japete pe piso nde. Ja'énteko, ja ndaha'éingo mba'eve, ipo pe tipo mba'e ojarhéi opyvoi pe la ropa ha ojarhéi ojokapa la tele rere ha mba'e oiko mo'ãgui. Mba'e oiko mo'ãgui, ja'énte ñapoandúnte pe mba'e oiko mo'ãgui. Nde tal no vecino, no 911, no. Aipo mba'e, mba'e no, porque omondyipa, opytáta ndokevéi. Ha'éma nde, ha upéi atu no, mi relación fue, he'i upe ombe'únte he'i la historia. Pasé momento horrible he'i, he'ikuéi ahí la ñemiháme hína, la ehupipáta mba'e la hikuái la ojapo aje.